just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. There's the wonder of springtime and harvest, the sky, the stars, the sun. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that's only begun. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Man had turned against God, his heart was grieved. He planned to destroy the world with water. But one man found favor in the eyes of the Lord. He and his family were saved. Jehovah wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu lapha emhlabeni.
Barati le mamedi ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs ke a le amohela hape hoseng hona hwa letsatsi ke nna Thapelo Letiti ya ntseng a le bapalla mmino wa lona wa hoseng hona. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe hohle moo le leng hona teng, mme nako ene eo re fihlileng ho yona ke nako ya pale ya bana. Pale ya bana re tla etsetswa ke mme Mmalehlogonolo Modise. Ba kae bana? Atamelang bana ba ka, atamelang e re nke le fe pina ya lona ke ena le tle le tsebe hore le itukisetse ho mamela pale eo ya lona. Ke ena pina ya lona pele mme Modise a kena. This light of mine, I'm gonna let it shine. This light of mine, I'm gonna let it shine. This light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Modimo re a leboha Modimo wa rona. Ke a le dumedisa bana ka lebitso la Morena Jesu, amen. Ya buang le lona letsatsing la kajeno ke nna Mmalehlogonolo Modise. Ke kopa re kwale mahlo re etseng thapelo. Tate Modimo re a leboha Modimo wa rona ya hallelang ka sabata ya hao e hlonolofetseng. Re a leboha Modimo wa rona ka maphelo ntse re adimile ona. Re a leboha Ntate Modimo wa rona hobane re hlophiseditse letsatsi leo o itseng re phomole mesebetsing ya rona.
Re kopa o tlo itlotlise ntate, o tlo nsebedise Jehova, o tlo bue wena morena wa ka ya lokileng, o tlo bue le bana morena wa ka ya nang le matla ohle. Mme dipelo tsa bona ntate le dikelello tsa bona o tlo di ame ka tsela e kgethehileng. Re a leboha Moloki ya hallang ka Kriste morena Jesu, amen. Letsatsing la kajeno ke dumela bana le dutse ha monate, le phomotse letsatsing lena le ntate Modimo a le fileng lona. Letsatsing la kajeno re tlo ithuta ka lehae, e leng lehodimo la ntate Modimo. Lehodimo, lehae la ntate Modimo. Jwale bana, hangata morena Jesu o ne a qoqa le barutuwa ba hae. Ha na a qoqa le barutuwa ba hae, o ne a ba qoqela ka dintho tse etsahalang, a ba qoqela le ka dintho tse tlang ho etsahala. Ka le leng ha morena Jesu a sentse a tlotla a hlokofatswa bakeng sa dibe tsa rona, o ile a qoqela barutuwa ba hae hore lehodimo ho na le lehae. Mme ke tlotla ke le balla Johane chapter 14 verse 1 ho isa ho verse 4. E re, pelo tsa lona di se ferekane, dumelang ho Modimo le ho nna le dumele. Meaho e mengata ka tlung ya ntate. Wa utlwa na o re meaho e mengata ka tlung ya ntate. Hojane ha o jwalo, nkabe ke le boleletse. Ke a ho le lokisetsa bodulo. Mme tlare ha ke ile ke le lokiseditse bodulo, ke tla boela ke boye ke le nkele ho nna, hore moo nna ke leng teng le lona le be teng. Mme moo ke yang le a tseba, le tsela le a tseba. Ga utlwa ke ditshepiso tsa morena Jesu ha na qoqela barutuwa ba hae hore ha e lehodimong ho na le meaho e mengata, ho na le meaho e mengata, mme o lo re lokisetsa bodulo. Ha na a bua le barutuwa ba hae, ha se hore ditshepiso tseo e ne le tsa bona fela, empa le rona di a re ama. Morena Jesu ha ile, o ile hore lokisetsa bodulo, hobane ha e mo la se tseba sefela sa rona se reng ha re na bodulo. Ha e monana ha se bodulo ba rona, bodulo ba rona bo hokae? Bo lehodimong. Empa re ke be ra kena fela. Na re tla kena fela? Ha o kenwe fela mono. Re tlameha hore re tle re kene, re etse. Le a tsana re tlameha re etse, ke a tseba le a tseba. Empa re tlameha re hate mehatong ya morena Jesu. Re hate moo a hatileng, e le hore re tle re be le tokelo ya ho kena lehodimo mona. Re tlo tla re ithuta haholonyana hore na lehodimo leno le jwang, le kenwa ke batho ba jwang, ha le kenwe ke batho ba jwang. Jwale hona jwale tje, re tlo tla re phetla dibebeleng tsa rona. Tshenolo chapter 21, re tlo tla re sheba le chapter 22. Jwale mona teng ha e baleha verse 1 e re, ya ba ke bona lehodimo le letjha le lefatshe le letjha. Hobane lehodimo la pele le lefatshe la pele di ne di fetile, le lona lewatle le ne le se le siyo. Ho thwe lehodimo la pele le lefatshe la pele di ne se di entseng, di ne se di fetile. Ya ba ke bona motse o halalelang, Jerusalema ye motjha, o theoha lehodimong ho Modimo. O itokisitse jwalo ka monyaduwa ya itlhophiseditseng monna wa hae. Jowe, ke ditaba tse monate. Ele re tlo ithuta he hore na lefatshe lena le letjhana le jwang. Ha ke re ra utlwa monana Johane o re, ya ba ke bona Jerusalema. Jerusalema ke motse wane o motle wane o ntate morena Jesu a ileng a re ke a tla ke lo le lokisetsa bodulo. Jwale ho thotla bo le motle jwalo ka monyadi. Ke a tseba kaofela lona le se ile la ya matjhatong, la bona monyaduwa hore na ha itukisitse hantle, a tenne mose wa hae o mosweu, na o motle hakakang. Ha ke re
eya ke a tseba gore le se ile laya jwale hothwe motse o tla bo hlophiseile hantle jwalo ka monyaduwa ya itlhophetseng molekane wa hae. Jwale re tlo tla re bua hantle gore na Jerusalema enwa ye motjha enwana ebileng ke ile ka re tlo tla re bua hape gore na re tsebe gore na ho lo kena batho ba jwang, ha o lo kena batho ba jwang. Jwale re a tla hape ha re tla mona hape ho thwe hona monono verse 10 e re ya ba le nkisa ka moya hodima thaba e kgolo e phahamileng la nto mpontsha motse o moholo Jerusalema ya halalelang o theoha lehodimong ho Modimo o kganya ka kganya ya Modimo lesedi la wona le tshwana le la lehakwe la bohlokwa le kang lejwe la jaspe e bonaletsang jwalo ka kristal. Lejwe le etsang jwang le bonaletsang a ke re ga bona hothwe e tlabe le lejwe le jwa le tjena ke ntse ke bona gore le ntse le bona o tse ke ntse ke le bona ka mona ke ntse ke le bona kaofela ka mona e le gore e tlabe le lejwe le bonaletsang o tla bo le hantle. Jwale hothwe legako la teng hothwe le phahamile hothwe le na le menyako e mekae e 12. Ke manganana le bagaba 12. Ke a tseba le a tseba ke Tate Jakobo. Tate Jakobo nana le bagaba nana le bana ba 12. Jwale hothwe legako leo le tla be le na le menyako e 12. Ka nqena e tle be le menyako e meraro ka mona e tle be le menyako e meraro ka mona e tle be le menyako e meraro le ka nqena e tle be le menyako e meraro. Jwale e mong le mong o lo kena ka monyako wa hae ha so wena o lo kena ha o batla ho kena ka nqena o kena ka nqe e mong le mong o lo kena ka monyako wa hae. Ntse le utlwana o lo ba monate jwang o lo ba monate ke mo a sa batleng ho ya moo hayo. Jwale ka tlo bua hape hantle gore na jwale ho lo kena batho ba jwang ho tlo kena batho ba ntseng thato ya ntate Modimo. A ke re ga utlwa ho thwe bashodu ha tlo kena mo le ba bolai ha ba tlo kena le ba lloi ha ba tlo kena. Jwale o tla fumana ntse go utswa tswekere monana ha ntse re re bona he Lerato o utswitse tswekere ebe Lerato o ntsa nna ke a utswa tswekere fela ha le maphemphe mo wa tseba le wena wa tseba o le maphemphe mona fa o ntse gore nna ke a utswa tswekere kgathe wa itlhakodisa hantle. Pele ke a tsaya re le bana ha re sa tla utswa tswekere ha re sa tla rwakana ha re sa tla etsa ntho tse mpe re tlo tla re kgalemela bana ba bang ba etsang jwalo. A ke re hobane ga tshepiswa hore mono ho tlo kena batho ba lokileng fela. Jwale ntate Morena Jesu o re mo ba sa tlo kena bona ba le ba etsang leshano ba etsang jwang ha ba tlo kena. Ho thwe bosiu ha bo sa hlotse bo ba teng ba le ba ratang boroko ke ba feng bosiu ha bo sa hlotse bo ba teng. Hape ho thwe le banene ba ratang ho tla ba bang sa go tla bana ba bang ba otla ho thwe ntho tse di tla be di le siyo. Ha re sa tlalla ha re sa tla utlwa bohloko lefu ha le sa tla ba teng. A ke re utlwe hore ha o na le barutwa ba rona ba hlokahetseng ho utlwa bohloko hobane ra tseba ha re sa tla ba bona ho thwe lefu ha le sa hlola le ba teng ho tlo ba monate. Jwale ra tshepiswa hape hore moo ho tla bona le sefate se seholo se nang le makgasi a matle se behang ditholwana tse fapaneng ka dinako tsohle. Sefate sena se tlo dula sena le ditholwana o kga tholwana e nngwe le nngwe o e ratang. Banebesong tla bo le monate. Ditholwana ke di-fruits ke a tseba ba bang ha ba tsebe ba nahana hore ke bua ka tholwana ene e keneng ka hara perekisi ke bua ka di-fruits. Jwale ho thwe makgasi a teng ho thwe makgasi ana a teng e tle be le ona kore e tla be le ntho tse hantle ha re sa tla kula
ha re sa tla ba le dintho tseo go utlwisang bohloko. Jwale ke a tseba ba bang ba rata noka, ba rata metsi. Ho thwe o tla bona le noka e phallang ka hare ka monono, e nang le metsi a matle, e leng metsi a bophelo. O tlo utlwe bale. Ha ke ba bang ke a tseba letshaba la e se le tadi. Ke mo sa tshabeng tadi? Eya la di tshaba. Jwale ho thwe le tlabe le dula le ditau le dipholla le robala le tsona ho le monate motshehare monana. Bosiu ke go tla bosiu le letsatsi le sa tla ba teng, Morena Jesu ka sebele ke yena a tla ba kgantshitse. Jwale ho thwe mohaho ona o tla bo hauwe ka gauta. Ke a tseba le tseba difela tsa lona tse binwang tse bontshang hore re tla be re tsamaya hodima gauta. O tla bo hauwe ka majwe ana e ka reng diipone. A ke re la bona Gauteng, la e bona Gauteng ke gauta ya lefatshe lena, ha ena boleng ba yona bo bonyenyana fela ha re bapisa le boleng ba gauta eo re tla be re tsamaya hodima yona. Mahakwe a bohlokwa, majwe a matle re tla be re tsamaya hodima ona. Jwale bana, letsatsing la kajeno ke takatso ya ka hore re tlo itshwarang hantle, re etse dintho tseo Ntate Modimo a itseng re di etse. Re mamela batswadi, re seke ra bua leshano, re thuse bana ba bo rona, re ba jwetse lentswe la Ntate Modimo hore le bona ba tle ba qetelle ba kene lefatsheng lena le letjha leo le rona re tlo tla re ya ho lona. A ke reng bana, ke thuto ya rona ya letsatsi la kajeno, mme re ya leboha. Re kopa re tle re etseng thapelo. Ntate Modimo re ya leboha ka lentswe la hao Jehova. Re kopa le tle le ame bana Ntate ka tsela e kgethehileng, mme ba tle ba bona bohlokwa Jehova ba hore ba tle ba sebeletse hore ba tle ba ye lehodimong. Re kopa o re fe matla, o re thuse Modimo hore re ba tataisetse thabong le leratong la hao. Ka Kreste Morena Jesu re ya leboha. Amen. Barati le bamamedi ba rona ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, ke tshepa hore le ratile pale e monate eno eo re etseditseng ke mme Mahalehlogonolo. Ka nako ena he bana beso, program ena ya rona ya hoseng hona ya pina le pale ya bana e fihla pheletsong. Jwalo ka mehla ka mora metsotso e mmedi fela re sentse re eme ka nqane le moreri le tla batla video eno e ntjha le fumane le re join hona teng ho fihlela re teana in 1 minute. Morena Modimo a tswe a ntse a le hlonolofaditse. Amen.